Tutorial di chitarra Volevo dirti Donatella Milani Accordi strofa Do maggiore Re maggiore Sol maggiore E ripete Stacco del pre-ritornello Mi minore Do maggiore La minore Re minore E ripete Ritornello Giro di sol Sol maggiore Mi minore Do maggiore Re maggiore E ripete Volevo dirti che dedico a te Ogni mio silenzio Ogni malinconia Le giorni vuote a casa mia E' un tutorial breve La strofa è sempre la stessa Il ritornello è sempre lo stesso Ok Secondo tutorial Il mare d'inverno Enrico Ruggeri Strofa Il mare d'inverno Mi minore Mi minore E' solo un film in bianco e nero Re maggiore Visto la tv Mi minore E' verso l'interno Qualche nuvolata al cielo Re maggiore Che si butta giù Sol maggiore Sabbia bagnata E' una lettera E' una lettera che il vento Mi minore Sta portando via Re maggiore Do maggiore Punti invisibili Rosi del cane Re maggiore Stanche parabole I versi campiani Occhio al tranello Il re maggiore Si sposta di mezzo tono Da così E io Si sposta di un tasto Dal terzo tasto Si sposta Che il re maggiore Si ferma dal secondo tasto E lo facciamo al terzo tasto Perché è un diesis Quindi diventa un re diesis Fa sette più O per farlo un po' più intonato Fa maggiore con mezza porzione Invisibili Rincorsi dai cani Stanche parabole Di vecchi campiani Re diesis Buffo Perplesso Fa maggiore I momenti Sol maggiore Vissuti di già E ripete la strofa Non la facciamo Non la ripetiamo Ma è male d'inverno E' un concetto che il pensiero Non considera Eccetera eccetera Poi il ritornello è Sol maggiore Mare mare Qui non viene mai Mi minore Nessuno a trascinarci via Sol maggiore Mare mare Mi minore Non viene mai nessuno A farci compagnia La minore Mare mare Fa maggiore Non ti posso guardare così Sol maggiore Perché Final pre Do maggiore Questo vento Re maggiore Agita Anche me Sol maggiore Qui allunga Ripete Questo vento Agita Anche me E non ripetiamo Perché la strofa Ripete Passerà il tempo E la spiaggia lentamente Si colorerà Eccetera eccetera Allora Abbiamo fatto Volevo dirti Di Donatella Milani Poi Il mare d'inverno E di Enrico Rugger L'abbiamo fatto adesso E adesso Facciamo Volo così Di Paola Tucci Che sono i tutorial Per il corso di chitarra Che stiamo facendo Allora Se riesco Se riesco A non farlo cadere Vabbè Tanto Allora Aspetta un secondo Se riesco A non Ok Ecco qui Ok Volo così Di Paola Tucci Sto a fa Fa sette più Mi sembra Di volare Do sette più Anche se sono ancora Qui Fa sette più E scusa se Ti faccio male Do sette più Se me ne vado via Così Stacco del ritornello E mi riprendo Fa sette più I sogni Le speranze Sol maggiore Le illusioni Mi maggiore E tutto ciò Che sai di me E mi riprendo Fa sette più Tutto l'amore In tutte le Sol maggiore Versioni Mi maggiore E ricomincio A vivere A vivere A ritornello Da maggiore Volo così A braccia aperte Senza limite Fa sette più Volo così Nell'aria terza Senza limite Sol maggiore Volo nell'anima Di queste notti Tenere Mi maggiore Volo così Perché è così Che mi lascio vivere Fa sette più Volo nel cuore Per chi ha voglia Di sbagliare Sol maggiore Volo nel sole Perché ho Voglia di bruciare Fa sette più Volo così Qui allunghi Fa sette più Volo così Oh E se engannate un po' Sono gli stessi accordi Di Figli delle Stelle Che sono gli stessi Adesso Ti prego Non parlare Nel cadere In questo blu Eccetera eccetera E all'improvviso Il vento muove Nuove sensazioni che non so più distinguere e all'improvviso non resisto più alle tentazioni e ricomincio a vivere, a vivere, a ritornello volo così a braccia aperta e senza limite volo così nell'aria aperta e senza limite, volo planando e così mi sento vivere volo e così perché così per scegliere vivere, volo tra questi scogli superando il mare volo nel sole perché ho voglia di bruciare, volo così volo così e queste sono le tre canzoni del tutorial di chitarra che stiamo facendo allora ok ci siamo